Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biyag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin, papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kas iti sigod, makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Pasensya kayon no tattalaang manan a maka-upload kami iti baro a drama. Nagbalin kami ngamin abisi kadag iti napalpalabas nga aldaw. Sapay kuma, tadi kay tumauma amang padaan kadag iti baro nga uploads tayo. Ti pakasaritaan nga intaikan biyagita, ket naadaw iti padas ti pagayam, a nagpailingad itinagan a Sander at taga La Union. Kastoy man ti surat ni Sander. Dear Miss F, ilingad naklaangan itinagan a Sander. Taga La Unionak ket baruak paylaeng iti edad ko a 38. Ti padas ngayon nakistoryaan ita, ket napasamak idi agtawen naklaeng iti 25. Rugyak nga ruden ti ag salaysay. Ay na, husto ko manday ta pa naging inom. Oh, Sander, manon nga aldaw kasta ka anak ko. Bayandak lang, nanang. Daytoy lang tiyamok apamuspusan. Tap na makalipat ha. Di mo kumamat papasan ti bagim, anak ko. Si kantumit laeng ti agbalin anak kakaasi. Nukas talat tander aramidam. Unay mo't ngaminan ti kastoy agasat ko. Lalabit asana da kayo kin ni Rowena ti para iti tunggal maysa. Iso nga awate mong tigasat mo, anak ko. Anya launay ngamin ayat tinagkurangak ka ni Rowena. Tapno isukat na iti sa bali. Ited kumot amin kan ko na. Magatang kan maalan na ti kayat na. Nasingpatakan ko na. Ngablino ko naklaan. Nagsakit na nang. Nagsakit. Awan pinagkurangam, anak ko. Sumayat kit di day di a babae ah. Saan ang makontento kan ka, iso ang nagbirok iti sa bali. Jak sa maklon ti kastoy nga aramid na kanyak. Pirukak ni Rowena, kanday di a lalaki. Tabalsak ina. Ay saan anak ko? Agparbang ka kuma. Saan ang nasaya at day ta apang panunutam? Hustong aminan day ta apa naging inom mo iti arak. Agtrabaho kakit ding agtrabaho. Iti kasta, makaurnong kamanan. Patyak ang makabirok kan tumitlaeng iti nasaysaya at ababae, ngem iti dayjay a Rowena. Imbagman tanapan nagtrabaho dyan anak mo bakay. Wen nga rod lakay. Kunakit di no awanan apulos ti denggen na pambagbaga. Nasda awak laengan itay makariingak ta nakarubot meten. Mapan kano agtrabaho. Ay, kinapudno na masyanak una iti anak ta. Talaga nasaktan iti pananglipot ni Rowena kenkwana. Ay, wen nga rod lakay. Kalay sa laengan ti kurang. Tapno na an-anayan ti panagasawa da. Ang kastikit din ti inaramid ni Rowena. Wen nga rod ah. Ay, tinasayat nga aramidin ta. Di ta maumamang palpalagi iti anak ta bakit. Kasano kat nabaybayan nan ti trabaho na. Danda ni makabulanan aday talaagin inom iti arak tar aramidin na. Maumaakpay kit din ang makangkangag iti Rowena. Rowena. Puro Rowena ti sang kabalikas na nukasjay ang mabarte.
Naimbaglangan ako nam. Tadi na pa'y nagkalay sa akin ni Rowena. Ayun amangan kit dinudakdakkel pa'y aparikot ti ipaeday di ababae no nagkalaysadan kit ni Sander. Sa bagay, adam nga rod pagsayaatan na, ti panang loko ni Rowena iti anak ta. Ha? Namuan tayo nasapsapa ti madi nga ugali na. A pinagkwartaan na laang ti anak ta, kaya liniputan na pay. Pudno adi kan umin-inom iti arak, Sander. Ang di kan samot din mangmangan gapu iti katratrabaho manakaw. Saan man nanang? Mangmanganak mo ta? Mangmangan ka kunam ngam ne. Kimutong ka na nakaw. Saan akas tatisigod apam magim? Nalukmag ka idita kayo pa'y kiniruwen. Nanang, pangasi. Di unda kamatan pa'y day tanagan. Namimpinsanin alinipat ko day tao. Isang oray da kayo katlipatan nyo matan. Sanda. Awanan ti rason pa'y tapno lagi pan tayo ti tawa pimanawal. Manipon ita. Ikatan nyo amin na napakalaglagipan kan kuanan iti balay. Amin ngayon intad na kada kayo kanitatang. Ibal lang. Unay padawat yan. Takas tamat ti aramida. Ang sayang ba't dagijay anak ko? Kan may sa kwartang matlaang tinaigat gatang kadagijay. Uray pa'y nanang. Basta tong palag nyo lata ko man dagit imbagak. Sana bale, masukatan tumot la dagita. Gumatang tayo to iti baro akagawahan tayo dito balay. Ipadawat yung amin ng dagita. Iti kasta, mamimpinsanin ang malipatan tayo ti tao amang lilipot. Maria, bakit? Apay ka de lakay. Awan ka diti man madlaw mo ka ni Sandar. No kasta, nadlaw mo mat lakay. Panagkunak ka nagsublin iti sigod ti anak ta. Kanayo na naragsak. Makikindanan amangan. Masapsapa pa'y nga gawid ay. Wan nga rod lakay. Kan limuk magpaikit din Kan kanayon ko ang makita na kaisam, tunggal igam na ti cellphone na. Ewan, husto ka. Nadlaw kong maday ta. Masansan nga gistambay din dayon nga day ti sirok ti mangga di taro bayan. Mayat ti iisiman na kinukwa. At dangatan kasukat ni Rowena, nga iso ti mang parparagsak iti anak talakay. Ay, day ta tijak masungbatan bakit? Ang nukastaman bilang ay nagsayatan nga ay. Ang damagam to man iti anak mo. Iti kasta saan ta nga agpugpug tulatan. Ay na, masigurado nga ibaganan tumot laeng. Nubilang pudnuman ti atap ta, nga addan baro akayan ayat na. Ay kat nagsaya at unay day talakay. Sa bagay mo't kidi Ay, sapay ko mga road, tapod nung adan kaayan ayat di anak ta. Nanang, dumanon tayo nintong bigat. Dumanon ko nam anak ko. O nanang, kaya't kung nga kalaysa ni Gina, isa dumanon tayo. Ay iaguray ka man, Sander. Kat no awan pa'y mat na puutak nga inyawid. Kan inyam amom akayan ayat mo. Ita ibagam adumanon tayon tagkalay sa kayaw. Wen nga rod, nalawag tinangagyo. Dumanon tayon. Ay sus Mariusek, agtagtagainap kan sa anak ko. Ninanang met, sa anak nga agtagtagainap laang. Pudno ti bagbagak. Dumanon tayon. Iti kasta,
makapagkalay sa kami ka ni Gina iti kabiitan na panawan. No kasta, Gina tinagan ti kayan ayat mo. Una nang, taga-kabangi ba nga barangay? Agtrab-trabaho iti may sa Atranchen House ija ili. Ang nabiit kayon sapay mo't anagam amo anak ko. Kan may sa, kaslaawan mo't nadakdakamat mo ang nagkita kayon iti personal. Nagkita kami ni tinaminsan nanang. Iso na lang, tanabit kami lang nagsarita. Taur-urayan ka nung amin ti boss na. Ay na anak ko, di ka kumaagdardara sudos. Saan mo't kat apasalip ti mga asawa. Amumpay kumaanasaya at day ti babae. Amamo ko ni Gina nanang. Imbaga na amin kanyak tinapalabas na. Isong awan ti rumbang apagdanagan nyo. Basta dumanong takit din inton bigat. Nanang! Nanang! Nakita yung ka din ni Gina? Nay, ay saan mo tanak ko? Apay, awan ka di iti siledyo. Amangan mo't no aday ti kusina, wano iti banyaw. Awan, sinapol kon iti unag ti balaysak bay arimuarak. Awan na talaga. Ay kat napanan na nga rutin ngay. Alangan mo't arimorlatan asaan ang nagpakaadakan ka. Aguray ka. Apay kasta ti lang amanak ko. Kasano kat? Katanya, anak ko. Awan mo tanti traveling bag ngayon dagiti kaus na. Awan pa yung tisling bag ko naglaon ka dagiti parwad mi di kalman. Anya? Agraman ti suot ko idirabi asing-sing. Kantay nyinginaan arilok. Awanan. Anya? Unay matentikas di nga inaramin ni Gina iti anak ta. Bakit? Iska amur gayam. Kampay iday makikalay sa. Gayam, takawan na ti anak ta. Tiawanan pa'y na babae. Ay, wan nga rod lakay. Kasanumot ngamin, darasudos di anak ta. Binagaak itin, ngamdimot dimngag. Anya ngay ita. Naska na matiliw na dya, Gina. Iti kasta, saan na namang loko iti sa balay? Bareng ano matiliwan dagiti pan nakabagiti lintag iti kabiitan na panawan. Unay mo lang arudan ti gagasat ti anak tayak. Naglakan to man ngagtaltal ka dagiti babae. Ay, gaputan na pintas. Sigay, ha, apa? Jakman abukin ni Sander lakay. Nasirib mo't iti panagkunak. Ngam numay papan iti babae, awanan. Ay, kat isumot ati makuna a weakness na bakit? Ha, kita ti anak mo. At naman ni dyan nga gininom iti harak. Sigurado akas tamanan iti manunga aldaw ti aramitin na. Ay, bayan tapay laang lakay. Sigurado ang nasakit tinakam na. Iso akas tamanan ti tiyan na. Wena, bareng may liwliwag na tumila nga dagos ti naramid ni Gina keng kwada. Bakit? Ano sam apalagipan ni Sander, ah? Lakay. Hindi na panalawas saan na nagawawid iti dua nga alda kung dua rabi eh. Hindi nagawid adayin sang puwen na babae. Ita sa bali man na babae. Jesus Mariusep. Saan na may parbenter aramidan dyan akmaw. No namin anukon a binagpakaan lakay. Ngamawan san at talaga tidenggan na. Hindi ka maumuma mang bagbaga ah. Bayan tapay laang lakay. Patsik ang makaamiris tumat laang ti anak ta. Makaamiris taw, into naladawan ti amain. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Milyo? Anya nga ti amom, nung makaalakit di iti sakit,
Gapo kadagiti agduduma babae apakinanaigan na. Ha, ay sus, iyad adayom ka di apo. Iso apalagi pamtuman dyan akta. Gan may isa. Amangan ki di may no adas asawa dagita babae. Intun kwan da ito manin anak tati nakakaasay. Nagbabawin tao hanggang naladaw ton ti amin. Iso abagbagam ni Sandar. Nagkasangbiag ko tintad mo akalakamak. Ta gusto bayan nga uray no pakataya. Di mo pinanunot. Ta awan panunot mo. Insukat nakti sa bali. Siyaktay inka inwaksi. Anya tayo siya. Kasla dagsang sangit dito sa ano na nga tayo. Ano parpar mataklay. Ituloy ko kinintimag no ta makaawid ako. Insukat nagti sa bali. Nagturong ka akin kumpari. Talaga nga dagsang sangit Kasla umasasidag. Kasla di na malabsa ka waiting shit. Ay, paiman. Asino ka? Abay nga, daka dito waiting shit dito. Kasto nga oras, Siya na yung tinagan ko, Uncle. Imba, dito'y tinangampon kanya. Ngamin, di nakanon kayat. Ngamin, agdan anak da. Ang mga no kayat nagngamponan, Uncle. Awan ngamin na mo kapapanan. Agsingsing puta. Promise, basta lakit yata pag naida. Sige, Uncle. Pangasiyo. Agkagat ka nagsingsing putak. Promise. Ado dagiti amo katrabaho ito nagtibalay. Sigurado makatulong ang kada kayo, Uncle. Hoy, Sandar! Na kayo muna na. Ang payakas tati lang ayaw. Kas kailan makaungungit. Ay naanak ko, agparbang ka kumamay. Awan ka din nasaya at nga aramidam. Amom ka di at child abuse ti kastangar aramidam. Nang yawit kay... Nanang, mistake ti pampanunutan niyo. Kabayatan ti panagnak nga gawin di dirabi Nakitak ni Shanaya ti waiting shed. Agsangsangit. Agpakpakasing ampunag ka nun. Taimbati ka nung tinangampun kan kuana. Isungay nyawit kon. Ninanang mat. Advance talaga ti panunot yun. Ala, sumura ka kun iti trabaho. Da kayo pala ti makaamo kani Shanaya. Kaasimot ng papanawan tayo. Isungagyan pala dito balay. Ado kanong ti amuna at trabaho iti unag ti balay. Sige, mapana ko. Tapno jak maladaw na nang. Sige nga rodanak ko. Agan anad ka. Sa paam ti agawid inton malam. Taggigiddan tayon ton amang rabi Una nang. Uno umuna kay tulatan amang rabi Amangan numaladaw ak nga gawid. Narespitaw ken nagagat nga ubing ni Shanaya Imbag hamon lakay. Amuna amin at trabaho iti unag ti balay. Aginaw, agwalis iti unag kenruar ti balay. Agpunas kadagiti tawa, ken amuna pa'y ti aglaba. Isu na laeng ta saan sapay unay a makagilgil kadagiti dadakkel a jacket, ken pantalon. Ay, man-mano ti ubing akas ken kwa na bakit. Kaduan nga ubing itang, kaday talag sil-silpon ti kukwenda. Di da pa'y kumaibaunin ta nakatutok da kadagiti gadgets da. Wan nga rod lakay. Naiduma talaga ni Shanaya kadagiti ubing ita. Ay, huwag gayam. Kanya nga ti plano ni Sandar ken ni Shanaya. Apay talaga nga ampunin na. Kastamot ti kuna na lakay.
Pagadalan nanto kano, inton umay apa nagsisirag. Kaya nasaya at no kasta. Awan tidakas na no agnagan dito'y balay. Nagagatmait. Imbaglakad kadwata mo dito'y balay no kwa. Day talaang no dantoki di umay mangsukon kang kwa na. Panagkunakat saan ang mapasamak day talakay. Ngamin, sigun ka dagiti istorya ni Shanaya. Inampun kano dagiti baknang a pamilya. Angam nakakaasimot kano ti pampamay andakan kwa na. Natay kanon dagiti dadakkel na gapo iti sakit. Payawan nga tat kakabsat na. Wano kakabsat dagiti dadakkel na. Day tatijak ang mula kay. Agam no kastantuman bilang. Awan mo't parikaw. Adan tumatan kin ni Shanaya dayta. Mabalin nanton ti agdesisyon abuk-bukod na. Sabihin tayan ko. Anda matulas ko na. Anda dito yung waiting shed. Ni Shanaya tinakaturog iti abay ko. Nalaos ti bartek ko Imbaglakid din. Takinabalak pa iti dimanon dito yung waiting shed. Shanaya. Naya. Ay, saan kayo ka din, Bartak, Uncle? Ako, apay nga da ka dito Imay ni Lolo Kanor itay ijay balay. Imbaga na ti kaadam dito yung waiting shed, Bartak. Saan ka mat amabagkat ngayawin? Isungay niyagan kan ay iti ulas mo. Didak kayat apalubusan da Lolo kan Lola. Ngam impilit ko di may dito Di ka mat kayat apanawan. Isabi nantayan ka. Aging gana iturog kumatan iti abay mo. Shanaya? Saan ka na Bartak, Uncle? Uwan. Sanan? Nala, agawid tangarudan ay ijay balay. Ijay tan niya ituloy ti maturog. Naya? Naya? Shanaya? Ay, amang ano nakaturogan. Naya? Nakaring ka pa Shanaya? Apay, anya ti mapaspasamakan ka. Nanang! Nanang! Masakit ni Shanaya! Nangato ti kurikur na! Umay kayo adagos ditoy! Aywan, mabitla ang anak ko. Mga lakla ang iti ibanyos ko kankwana. Darasan nyo! Nalabit ang nalamukan iti panang bantay na kan ka ijay waiting shed. Idi na barbartag ka, Sander. Nanang. Anak ko, agbalbaliw ka ngaminan. Isublim ti sigod akababalin mo. Saan ka matasigod akasta Panagkunakat blessing ni Shanaya kan ka. Kada tayo a pamilya. Iso apang nga asim ka di tagbalbaliw kan. Idyamon ti arak. Aginom ka man ngam kontrolam. Kan saan mo kumamot a kanayunan. Si kamot laeng ti agbalinto ang nakakaasi. No kastalatan ti aramidam anak ko. Saan laeng anasingpet. Nagagat, na respeto, ken nalailo pa'y nga ubing ni Shanaya. Saan anarigat nga ipatag, kas anak ken apoday chay nga ubing. Patyak adumakkel tumet laeng anasingpet, babaan iti panarabay tayo kankwana. Asino met ti ubing ang makaaramid iti kas iti aramid anakan ka. Agasamet, tamapan nakabambantayan, kan ik-ikan iti ulas mo no kasya nabarbartag ka. Itimplaan na ka iti kape, pakanin na ka, kaidaan na ka pa, nga uray na sangsanger ka. Panagkunakat imbilang na kan kasamana. Iso nga ibilang mo kung mga rudan kas anak mo ni Shanaya. Una nang, ikarik nga idya kong tagbartag. Ipamaysa kong tagtrabaho.
Agurno nga para iti panagadal ni Shanaya. Ketap no mamaminsa ti pananglipat ko iti sa ema naglabasak. Ipamaysak ti mga sikaso ka ni Shanaya. Kastamat tin iti trabaho. Igaad ko ti agtrabaho. Nangruna kat agadal to ni Shanaya. Masapol asaganak ti dakdakkel ton nga obligasyon ko kankwana. Ay na, maragsakan ak amakangag iti dayta anak ko. Namnamaam ti suporta ken tulong ni kinitatang mo. Uncle Sandar, okay lang ka di? No awagan ka iti daddy? Kat wala. Okay lang kanya. Kayan pakaragsakak unay, no kayat nangagbalin adadim. Thank you, Daddy Sander. Agyamanak iti panangayaywan mo kanyak. Nang rona no kasding agsakitak. Thank you very much, Daddy. Awanan yaman na, Shanaya, anak ko. Sabi ko ma, tasaan kayon nga agbarbartak? Awan, saanan? Ikarik dahi anak ko. Saan aton nga agbarbartak? Agtrabaho akon. Iti kasta, makaurnong tayo iti pag-eskwela. Agpaiso, Daddy? Wen, kunakmet. Promise? Promise. Pexman? Pexman. Mamatay man. Agyamanak, Daddy. Kat promise ko mat, ngagbalinak to anatulnong kada kayo kada Lolo Milyo, kini Lola Maria. Agsingsing panak, agadalak analain. Itikas na, makaturpusak. Aywanan ka, aging gaalumakay ka, Daddy. Uray anyan to ti mapaspasamak, sikan tulaan ti Daddy. Ket numan bilang alaundak to dagiti pudpud no a pamilyak, agsubli aktulatakan ka, Daddy. Ket aywanan kan tumat, kas iti panangaywan mo kanya. Miss F, iti talo atawan akaadda ni Shanaya iti pudermi, awan met tinagbalin aparikot. Nagdamdamag kami kadagiti mabalin akabagyan na, ngem awan nabirukan mi. Nagpa-advise kami iti maysa nga abogado ket inpagnak dagiti kasapulan a papeles para iti pannaka-i-transfer ti apelyido ni Shanaya. Inpaay ko amin a panawan ko kenkwana. Inbilang ko kaspudpudno nga anak ko. Maragsakan ngamin itilikudan dagiti naglabasak adda ni Shanaya anangagas kadagiti saem anapasamak iti biag ko. Nagbalin kami anasinged. Tiamok idi ket awanen torong ti biag ko. Ngem nagbiddutak gapo ta ididimteng ni Shanaya nagsubli iti sigod ti kababalin ko. Ket ita madama nga agad-adal iti maysa nga universidad ditoy La Union. Nagtalinaed met ti kinasingpet na nga ubing agingga abin malasang. Ket iti mabiit agdibon daytoy. Kayat ko nga ipaayan iti maysa a birthday party para iti panagdibuna. Daytoy man ti padas ko a Jactopolos malipatan. Toy pagayam mo, Sander. Ken ka pagayam, Sander. You are blessed. Ni Shanaya kat maysa kadagiti makuna ahulog ng langit. Adda kat adda talaga ti usaran ti Apo tapno agbalbaliw ti maysa a tao. Iti intay panagdaldalyasat dito'y abiyag adu dagiti panubok a mapasaran tayo. Ngem adda kat adalatta ti aramatan ti Apo tapno maiparikna na tinalaos a panagayat na kadatayo. Nagbalin man anaatap ni ayat ken ka gapu kadagiti nakirelasyonam, ngem dakdakkel met a parabor tinaawat mo. Sapay kumata agtultuloy ti kinasingpet ken kinatulnog ni Shanaya. Alakastan pagayam Sander, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas.
In Your Nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan kan idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, ti surat nga intay ikan biag ita, ket manipod iti pagayam, ang nagpailingad itinagan adanika, nga iti agdama ket adda iti Malaysia. Kastoy man ti surat ni Danica. Dear Miss F, ilingad na kumalatan itinagan adanika, taga Kagayanak ngam addak ita dito'y Malaysia. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko apaidrama to'y padas ko nga iso ti puon kan makagapo no apay nga addak ita dito'y Malaysia. Kastoy man nga rod ti pakabuklan ti amin. Dinsyo lakay, manganan. Anya nga ti masida mga. Ay, naglambong ang iti ugkot ti kamuti kan okra lakay. Nangarami dakmetan iti sa usawan. Bugo ang kapinisitak iti kalamanse. Sakto naggalip iti kamatis. So, iti pamigatan tayaw. Una yun dahi ta pa nagsinaay. At indog lang arudan na unag pa eh. Kasanaw ko isuman ti masida. Kanayon alinampungan natin nga isaw-saw iti bugoong. Di pa'y malanitan ti subil da tao. Una yun ti kastoy. Ay, na. Ay kataganos tayo alakay. Saan tayo matabak nang. Agyaman tayo kit di Tanasalon at tayo nga urewan makukwarta tayo. Importante saan tayo matalumangan amangan. Makauman no kastoy kanayaw. Agun natun da tao ngum di pa'y makaraman mo't itinagin awa apa nagbiag. Tata, naimbag nga orasyon. Kastama kang kasal di baraw. Anya masapul mau. Kuwa tata, bisita ko man di balasang nyo, ani Danica. Apay ang bisita ko nakasalsalon at may sakit na. Ni tata din siya man. Tiket ko sa wahin kayo, may ko pasyaran. Ay, pasensya kan. Awan ni Danica baraw. Napari di ka bangi-bang nga ilay. Diyan tiikit na. Kit no nakita kla ito tata. Impakadak pa iti sa sarungkar ko kunkwana ita. Dagulit ka mo si kasalday. Imbaga lang arudan nga awan ni Danica. Ha? Kanuang kayam. Manipot ita. Isarbing mo masarsarungkar ang ti anak ko Gapaw tasan ka kaya tapara kunkwana. Siya ko na mismo timang bastard kan ka. Aha? Saan ka mo siguro atulang?
Nalawag mo siguro tinanggag mo, salde. Unay kayo matan tatang. Apay kayong bagayo ka ni Saldi nga awanan kita dito'y balay. Diagamin kaya't dahi nga umay mangsar sa rungkar kun ka. Anya nga ti masakbayam kun kwa na. Pampada mo aman nalon. Kasanon to, ti panagbiagyaw into nag-asawa kayaon. Nasingpat ni Saldi, tatang. Oho, ray pa singpo na amin asingpo no mabisinan ka mag. Oray man kat no baknang namat amin abaknang. No konsumisyon kun tumatlaang. Kay kayat kun ati manalon, tatang. Nasimsimple pa iti panagbiag. Kan no man bilang da kami ka ni Saldi ti agkagasa. Sigurado asahanak tong agbisin iti danana tanagagatmat. Apa inaklon maun? Saan pa'y tatang? Ay, sigurado dani ka. Tada kayat ko aparakan ka. Anya? Da kayo ti agpili para kanyak? Sana balay tapag saya atam mo ijipilyak parakan ka. Napintas to ti agpali na masakbaya manakaw. San lang abuksit ti mabsaw. No di pa'y kapatibul sa datao. Oh, tata din siya. Mabalin ka dito pamasyaran di balay oh. Umay ko kumapasyaran tayo palasang yun. Ay, Juan Brian. Day talaga ayam. Kanya oras ka mabalin nga umay ta. Umala at tulagtan. Umay ka. Nagatap to mo dyan na kayo, tata. Di kag tanag. Siyak ti makambaw, Brian. Masayat nga rin mo kasta, tata. Sana naatap ni Dani ka, Sir Brian. Mabayin la siguro kada kayaw. Kaputa mo na abak ng kayaw. Iswa nagasad dyan ako no kursunadak, sir. Talaga kursunadak dyan ako, tata. Napintas kami. Kan nagmayan ti pamagina. Uwan, sir. Siyempre, imala. Iswa napintas di balasang kao. Mayat ti polimika. Daya Brian, tatang. Nakaperpres ko. Kasla sino akababaknangan. Nakalaslastok. Diyak kaya't tikas dya agalat ti lalaki. Muray tada mo ipalastog na. Tinarigat, diyagin lalastog ng awang mo paglastog na. Ay basta. Saan ko akayat daya Brian, Ay, tatang? shh! Sana natangkin ti ulom si ka. Di nak ibabayin ki ni Sir Brian. Umas asidig lang aroon ti swerte. Panawam kitay. Ay, usarin man ta panunot mo. Tata. Urnusam ka tabagi maun. Sangwag ni Mr. Baknang. Agyaman nagtasinangon nagdani ka. Nagpintos ka talaga. Ibagamon na niya ti masapol mo. Kasta ganti kahat mo ah. Direct to the point. Okay? Kayat ka lang nagdani ka? Ha? Kayat ka nagkalaysan o lagi di namayat ka. Amam, nagano ti batbay ngagpapatay ka niya ka. Agam nagasat ka atas sikat ti ursunadak. Oh. Ay, opo. Nakaperpres ko talaga dito ya Brian. Ay, nasurun kon. Ada ka di bagbagam ading napintas? Ay, awan, Sir Brian. Kunak, ibagamon na niya tigagaram tani. Ado pa'y ti aramidag. Aklunan na kon. Tapno ikalaysa ka adagos. Bungga ti agbalin na kalaysa na. Kumusta ti panagsarita ko ni Sir Brian? Naglastog. Panagsasaw na pailang. Sanan ang makapasa kanya. Ay, jakla kaya tikas diya klaseng ti tao, tatang. Uray na lastog tada mo pagpalastog na kuna manan. Kas diya talaga ti kapapalin na ah. Ay, jakla maanusan akasasaw iti mabayag tikas diya at tao. Ay, di kag balin ang maagsi ka. Sungbatam ki din ni Sir Brian tapno bumak ng kamutain. Mamin ano mo la sumungbat ti wen. Nagado pa reklamo may. Uray awan ti bumakbak ng tatang numakidan na akmat iti nakaperpris ko at tao. Ay, di ka man nagbalin ang mulanglang si kadani ka. Saan anatangkan ti ulom ko na manay? Tatang!
Di mat ano pilito makit din dyan anak ta makiasawa iti di na kayat. May saka mga bakitan. Din show. Pampanunuto lati pagsayatan dyan aktangam kontra na manain. Kasanukat maasyanak mat iti anak ta. Ipilit mo matkan kuan at di na mat kayat. Masursuro ng tumilang nga ayaten ni Brian oray kita. Ambisyoso ka lang amin unay. Uray pati anak mo. Kayat mo nga aramatan tapno laang sumaya at ti panagbiag mo. Ay, saan la para kanya kay da? Ni Danica, ti adada mairanaw no makiasawa ka ni Sir Brian. Utak ti aramatan. Napintas to ti agbali na masakbayan ti anak ta. No ni Sir Brian ti makiasawa na. Saan kat aday dya asal day. Anya ka diti maipaikokan ka, tatad din siya. Ay, sir, umutang ako mano dapan nakabalin na. Ta sa kaagtay nakasalda daga. Tano dya masakaging ga umay alawas, kukuan taon din ng saldak, tinaga. Iso nga min tinagsaritaan, sir. Kasta ka di tata? Uwan. Kakaisuna atalon ko day jay, sir. Insaldak iday, na ospital ti anak kaw. Pawanin at ipagbiyagan may no alaendan. Okay, hindi kagda nagtata. Tatulungan ka. Agpay susar. Uwan tata, tulungan ka ko naglangaro dan. Uray saan yun nabayadan ti itag ko ang wartagan ka. Nagamit may isa kondisyon. Anya kondisyon sir. Ikalay sang nigdani kang anak yun. Anya, mayat kayo itiday ta kondisyon ko? Lakay, makabulan ng tinapalabas. Manipod iniyawid ni Brian ti anak ta. Di pa'y pimasyar nito'y balay. Ganun, ang mamangan no makumikom talaga nagiti business ni Brian. Kanya tiyan mo, mamang kiidimit no may dagpa siya rin ton malam, uno inton bigat, uno kadagiti sumarsaro no pa'y ngaldaw. Ay, sapay lang kumatakas tangagpaiso din siyo. Masigurado ka na saya ti kasasad ti anak ta iti sidong ni Brian. Awan pagbabawian na tapak ng ni Brian. Magatang namin akay kayat na. Tani ka? So di mo talaga po, ha? Di mat imbaon na kamapan gumatang kadagiti masapsapol dito'y balay. Apay nga itakala sa mga bat. At dalalaki mo niya. Ay, agpudno ka! Anay ko! Tim, di mo masaksakitan ay batanak, Brian! Amok ka nagsarak kayo iti day Saldi! Saan kami nagsarak ka ni Saldi, Brian? Nagawi na kadagos, kalpasan ti pa nag-grocery. Di kagkam kamali, Dani ka. Tasaan la day tatilak amam numadok talak ng dalalaki. Dani ka, mangtad ka man iti arak. Darasan! When Brian, mabit lang. Darasan ti aggunay. Di ka man agmikki-mikki. Ato yan ti arak ko. Ay, unay abayag mo. Ay, Ay ko, Brian, gusto ko man. Anya launay ti basol ko kan ka. Kanayon nakmatan atong paan kan bugbugan. Damagan pa lang. Malas ka tibiyag ko. Manipot ididimtang ka. Kanayon na ka maabak iti sukal. Iso day tatirumbangkan ka. Buisit ka papay. Sir, pinasawa. May sapay man. Austin, Brian! Ay, Kitaan nyo ti bunga ti aramid yun, tatang. Nadidak ko mapinilit idi makikalay sa gani Brian. Saan ko magasto'y tinagmanagag?
Kakaasya ka bugbugbugan ni Brian. Tunggal sumangpet ana abak iti sugal. Ayop na jay ataw. Idarom ko na jay ataw. Ay na, kunakto payasaan ang mapagtalkan na jay atao. Basol mo ti amen din siya. Basol mao, ambisyoso ka lang amin unay. Ay, anya nga ita tinagbanagan ti anak ta. Ay, agsagsagrap iti kinaambisyoso. Kunam apagsayatan na ngam saan magtapakay rubuan na gayam. Anak kau, pakaw ka na ka. Diyan mo amu akas to, iti pagbanagan ti amin. Iti amok itagbalin ananam ay ti biyag mo iti sidong ni Brian. Ang saan mo gayam, tadimonyo mo dahi dya tao. Sinurot nak idi ni Brian iti balay dagiti dadakkel ko. Nagkari adinan ulitan pa iti panangkabkabil na kanyak ngem jakon simurot a nagawid kenkwana. Imbagak ajak pulos inayat daytoy uray nakikallay saak kenkwana gapu ta nagtungpalak lang idi iti kayat ti amak. Manipod idi tinakmetten sinublianan pay banag a nakaragsakak. Tinulungan nak ti maysa akasinsin ko kat inpagnak dagiti papeles ko. Agliman atawan ko ita dito'y Malaysia. Nadamag ko nga addamoten kadandan na ita ni Brian. Jakmat ni namnama nga iti kaaddak dito'y Malaysia kat agsabat manen ti dalan mi ken ni Saldi. Sigun kenkwana baro paylaeng nga agingga ita gaputa syaklaeng kano ti babae nga inayat na. Miss F, dawatek man ti kapanunutam no anya ti rumbang nga aramidak. Iti may kadwa agundaway agar aramanen ni Saldi. Ket mariknak nga agayatak met kenkwana. Ngem maamakak taamangan no adda ibagat isabali a tao. Nang runa ket nagkasar kami ken ni Brian. Ditoy ko nagibusan toy surat ko ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti pannakaidrama na. Toy pagayam mo, Danica. Ken ka pagayam, Danica. Nuti kunam katipan nakiasawa manen, panagkunak kat awan parikot iti dayta. Nakunamet nga adan kadandan na ni Brian. Ken maysa saan mo met nga inayat daytoy. Awan met anakyo. Saan mo apanunuton ti ibaga ti sabali a tao. Ti importante ita ket noan niya ti pagragsakam. Manon atawan asaan kayong agdandan na ka ni Brian. Manumeten atawan anagsina kayo. Mabalin yon tumeten nga ipagna ti annulment tapno makapagkalaysa kayo kani Saldi. Nalabit ada kayo kani Saldi ti agkagasat. Alakastan pagayam Danica ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.
sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Maysa na imbag kan nagasat nga aldaw ti inak ikablaaw kada kayo amin papagayam. Sapay kumata adda kayo iti nasaya at akasasaad kabayatan ti ingkay panagdengdengeg ditoy programa tayo. Ti surat ngayon ta ikan biyagita ket nagapo iti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan nga Rinato. Manipod probinsya ti Tagudin, Ilocos Norte. Kastoy man ti surat ni pagayam tayo nga Rinato. Dear Miss F, kapya ken ragsak ti inak ikablaaw, kada kayo amin kabayatan ti ingkay panangibasa ditoy surat ko. Pakairamanan dagiti padak adumdumngeg ditoy programa. Awagan naklat takuman itinagan nga Rinato. Ubbing pay dagiti tallo nga anak ko, idi pinanawan da kami ti inada, gapo ta simurot iti sabali a lalaki. Siyak nga rod tinagbalin nga ina ken ama dagiti anak mi. Jak meten nakiasawa pay, gapo ta kontento akon kadagiti anak ko. Isuda tinagbalin akata kunaynay ko, itirigat ken namay. Babaan iti panagsalukag ko, napaadal ko matida. Naragsak kami nga agaama uray awan ti inada. Ngem dimteng ti saan ko aninamnama apasamak. Ketap no nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay. Magipagladingit ak aparay. Aging gay taparay. Kasladyak pa'y lamaklon ti kastoy nagbanagaan tinawag anak ko. Andiyan ngayon nga road paray. Talaga saan amaliklikan ti aksidente. Kalkalpas mila nagsarita di agsapa. Kuna nang agawid adagos kalpasan ti trabaho na takasangay ti naud niya kapsat na. Bangkay meten ang nagawid. Ay, pare Rinataw. Nagsakit pare. Pudnugayam ti kunada nga awan umasping iti kinasakit. Timawanan iti anak. Nuamukla ko ba pare? Nuamukla ko tapno na ilutuak pa kuma iti pamigatan na. Sakbay iti papan na iti trabaho na. Talaga siguro ngagpatinggala-ditan ti biag ni Paul. Aging galangan dito iti pabulod ti Diyos sa biag na paray. Nalabit nga da napimpintas a plano ti Diyos. Iso kastoy tinapasamak. Ngimala, san kan nga agliday paray? Nasakit amin kadatay tinapasama kini Manong Paul. Ngam diyo kumamot baybay antibagiyo. Ang mga na niya pa'y timapasama kada kayo. Amo miya nariga tatang. Ngam masapul nga klunan tayo ti kinapudno nga awanan ni Manong Paul. Ay. Adda kami laang dito'y para kada kayo, tatang. May salaang tinapukaw. Laglagi po nyo nga adda pa'y doan na bati. Katda kami kini Ivan Deta. Agyaman ako unay ka na kayo anak ka.
Husto kayo. Aklunan tayo tinapasama ka ni Manong yaw. Sana mabalin nga agnanayon ti panagladladingit tayo iti ipupusay na. Nalabit ang naragsakitan ni Manong Paul. Iti din natin Diyos na marso tatang. Kat di na kaya't ngagladladingit tayo. Isong ag-move on tayo. Mga barwanan tayo manan. Wen, kat agan-anad kayo kumakanayon. Nang runakan ka, Ivan. Tatang, ti panagmutmotor mo Di mo unay partakan ti agpataray. Wen tatang, kanayon nga agan nadak. Kastamad kan ka, sina anak ko. Wen tatang, di kay madanagan. Naannadmat nga agmaneho ti asawa. Kanayon nyo kumaalaglagipan nga ipatpatag kayo na anak ko. Jakman may bagada ito iti inaldaw. Ngam amo ka marik na yaw. Ipatpatag kayo unay. Manuabulanan amarikrik nam ti panagsaksakit ti tiyan mo, Sheena. Nabayagan, auntie. Addan sa 2 no 3 abulan. Ti malagip ko. Kat nariknak day tuyen sakbay ti pan nakatay day di Manong Paul. Ngam agmay sa tawan gaya man ti ipupusay na. Ay, panagrik na kat kimaro ti sakit na. Jakpay kitin ang munoan niya ti nasakit. No maminsan, kasla iti makanawan apaset ti tiyan ko. No maminsan mat, kasla iti pusong ko. Ay, tiyan kon mauawatan, auntie. Kasla dumakdakkel met ngamin ti tiyan mo balasang ko. Ay nasaysaya at sa numapan kalaang nga nagpakita iti doktor. Saan amaala da ito'y iti panagilot laang. Amangan met no anya day na marikrik nam. Kaslang mabutang akmat ngamin, auntie. Mas nakabot-butang no saan mo maipakita da iti doktor balasang ko. Mabutang ak no maamwak no nakarukit din ti sakit ko, auntie. Iso nga rod amapan iti doktor, iti kasta maamwam. Nasaysaya at tinasapa, tapno maagasan ka, no anyaman day ta amarikrik nam kaanakan. Anya, manulangan abulan. Stage 40 cancer mo? Ay, ilakok tinuan tayo. Pakita ka iti sa bali a doktor. Agpasikan opinyon ka, anak ko. Kasano kumaanadaan ka iti kasta sakit, anak ko. Diyan mo, tata. Ubing ka pa madaan ka iti kasta sakit, anak ko. Saan samat nga usto ti resulta ti eksaminasyon taken ka. Agbirok tayo iti daduma doktor. Kasanoon no agpadan to ti agbalin a diagnosis ko, tatang. Kasano no talaga cancer ti kimpet a sakit ngayon. Kat manulangan na bulan ti panagbiag ko di tirabaw ti daga. Anya ti aramidan tayo. Anak ko. Mabutang at tatang. Diyak may kayat ti matay. Ado pa'y ti harap-hap ko iti biyag. Diyak may kayat ti matay. Saan ka matay, anak ko? Aramidan mi ti amin. Ipaagas na ka. Makipagladingitak, Ivan Barok. Agyamanak, Ninong James. Ay na, agwapay lang at awan tinapalabas, manipod na tayo day inaunakab sa tiyaw. Ita ni Mutsina. Diyak man ang mawapay ang kastimot na timapaspasamak nino. Ubing munay ni Manang Sina, tapno maadaan iti kasya sakit. Sana nagbayag ti panagpagas na. Gaputa sana nakabalan ti bagina. Nakakasimot ti kabsat mo, Barok. Ninong, kasla pag-ayaman na kami ni Gasat. Ayan ti amam. Aday ti silid, Ninong.
San pa arimrim mo manipod insangpot dati bangkay ni Manang Sina. Diyak man makasarita tinasaya at gaputan na kadadayo tinakaiturungan ti matang na. Pasensya kan Awan tinaduma may tulong ko no saan at ipanangi kararag ko. Asa pa ila kumata malasatan niyaw, ti panlubok a pagdaldalanan niyaw. Ninong, ti Diyos lang ti makaamaw, no apay akas ti mapaspasamak iti pamilya yaw, barok. Ne, Renato ating ko. Una yun, bigbigat ngam agin inom ka manan. Gusto daytan, manuabulanan akastaka. Kanayo nambatan ti aginom iti arak. Payanak lang Manang Merna. Dahito lang amin ti amo ka pamuspusan tapno makalipat. So nalipatan batan nga adda ni Ivan. Nalipatan mo nga dapay may nga anak mo kasta ka ni. Inayaw anak mo tanasaya at iti anak ko. Ang mapay akastoy nga anak. Mapay, alalaan mo tanida ti Diyos kanya. Kanya nga ti basol ko. Saan ka di asyak tinbati ti asawa? Ay, tiyak masumbatan dagita sa lutsod mo ating ko. Manang. Dilang maibaga kat isardeng munday tapanagin inom mo. Tamangan no si kamat ti sumaruno kadagiti anak mo. Gapoy ti kastangar aramidam. Nakaturog sapay ni tatang. Siya kung tagluto ito pamibatan mi. Oh, ay buhan anak. Nakariing ka magaya man. Ay, buwan tatang. Kunak mo nakaturog kayo pa Nasapa ka nagriing, tainlutuan ka iti pamigatam anak ko. Ha? Ay, ni, nag-imas yung tinluto yung adobo tatang. Pasensya ka anak ko. Nabaybayan kamot nga agpaisaw. Gapo iti panagin inom ko. Maawatan kayo tatang. Didak pa kadanagan. Sana balay. Manipod ita. Siya kung tagluto iti pamigatam. Pangaldawan kan pangrabian tanak ko. Una tatang. Pati pa'y kidi merienda Una na ko. Awanan dagiti dua kakabsat mo. Dudua talangan. Awon gayam. Kaano nga mga asawa ka. Ubingak pa'y tatang. Ubinga sa asawa. No, asidagan amat nag iti kalendaryo ti tawon mo. Sana balay tatang. Dapay mat bingo cards. Di mo kunay na mabayaga ka maadaan iti apukaw. Adupay nagiti kahit kung aramidan iti biyag tatang. Di kayo madanaga. Sumagmano lang atawan. Adanton, ti kakinkin namat yung apuko yun dito balay. Ayban! Ayban! Aldawan! Nakasaganan ti pamigatam. Bumangon kan. Nay, ada pa'y trabaho. Naimasan nan sa tinaturog. Ngayon nalamiis ngamin ti panawan. Lukatak man lang ti silid na. Bumangon ka di Ivan. Aldawan. Maladaw ka iti trabaho. Nakapaklap pa iti loko. Ivan. Ivan, aldawan. Apay ngay. Kaslasan nga kang angas ni Ivan. Ivan! Ivan, anak ko! Ivan! Bumangon ka! Awanan. Latay ni Ivan. Kabayatan ti panaturog na. Diyos ko. Na-aksidente ni Paul. Nadaan ba't iti kansas ni Sina? Ni Ivan, kat na-attack kay Manang. Kastoy ka ni.
Ti pakasaritaan ti biyag mi. Jak man lang di maistorya kada kuada ni Paul ket maysa na manager ti bangko. Ani Sina ket nalpas iti kinabuga siya. Ani Ivan ket nagkasariti mabit. Kalpasan ti panagturpos na kas engineer. Kasta ko makaragsak ti panang istorya no dagdamag. Uno damang kumusta ka na iti anak ko. Renato, ating Hanggang saan ba't? Kaputa sana nagbayag, tinagbalin agas at dadi tirabaw tinaga. Nagsakit manang. Renato, ading ko. Patibkaram ko mahati pa kinakam mo. Di ka mapukawan iti damnama. Amok, adi na kabaybayan ti Diyos. Kaya't munti sumuko manang. Jansan ka ba ti kastoy? Aginggat ka hano, alak amag ti kastoy manang. Aginggat ka hano. Renato. Matudog ti puso kiti sakit. Naintinot. Napukaw na giti anak ko. Iso talangan. Tiandakan niya. Apay ngayon nalay na ti Diyos. Anyalaw na ti pasol ko. Manang. Amok la kumaakas na ti pagbanagan dagiti anak kao. Jak la kuman imbat-bati idikan ka. Inalak la kumaida-idain. Irresponsable kamot nga ama. Imunan ni Paula. May kadwa ni Sina. May katlo ni Ivan. Talon adaras anang itabo na kiti anak ta. Ngimita ka lang o may agpakita. Kalpasan na kastapay ti bagam. Sika ti malas itibiyag dagiti anak mau. Anay ko. Apay nga agsipat ka ngay. Mangmangag mo ka di dagiti pagpagam ha. Renato, ibatam ti imag. Ibatam masaksakitan. Amom no kasano kasakit ti maawanan iti anak. Ha? Ibatam ti makunak lang arudan. Ayop ka. Awan ti amom. Iso adinak pagsasawan iti kasta. Gaputa uray basit la panawan ti inted ti Diyos kanyak. Tapno makaduhak dagiti anak ko. Naiparignak ti panangipatag ko kada kasama. Sadakas kan ka pinanawam ida. Akas kala nang ibelang iti basura. Iti naramid mo kada kami nga agaama. Saan da pa yan natay? Pinatay mo idan di tapusom. Isungawan nga ron karba nga mga agsubli ditoy. Tapno pagsawan na kiti kasta. Pumanaw kan. Tama nga nun niya pa iti maaramid ko kan ka. Pumanaw kan. Nagsakit, nagsaem, permi asakit, awan umasping iti kinasakit na. Naininot matlakit din anapukaw, dagiti talo nga anak ko. Agingga ita, kat kasla nagrigat ko pailaang nga aklunan, nga awanan dagiti ipatpatag ko nga anak. Miss F, iti likudan dagita apan nubok nga inted ti Diyos kanyak, makunak anaga sa takpailaang, gaputa siyak tinakadwa dagiti anak ko, sakbay nga inpulang da, tibulod da abiyag. Jakman amo no apay anasapa nga inala ti Diyos dagiti anak ko, ngam pagyamanak latta ti Diyos anamarswa, gaputa inikkan nakpay iti gundaway, tapno maipariknak kadagiti anak ko ti panangipateg ti maysa nga ama. Ita, agmay maysa akon nga agbibiyag. Inpa may sakit di tinagtaraken kadagiti dingwan, nga isu ita ti pakakumkumikumak. Pasaray umay dakmet pasyaran, dagiti kakaanakak, nukasjay nga awan trabaho da. Aging galangan ditoy Miss F. Ket agyaman unay iti anos mo anang ibasa, ken nang iyornos para iti panakaidrama na. To'y pagayam mo, Renato. Ken ka pagayam,
Renato. Amom jak mailadawan ti saem anariknam kadagiti agundaway. Kablaawan ka, gapo iti kinatibker ti pakinakam mo. Bulod laang ti biyag tayo, kat di tay ammo no kaano ti panangisubli tayo. Ipakita kan iparik na tayo nga rod ti ayat, wenno panangipateg kadagiti ipatpateg tayo iti biyag, tapno awan to ti pagbabawyan tayo iti udina. Alakastan pagayam Renato, kat pagyamanak unay, tiing ka panangibinglay, iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.